Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина, и юӧртам со мый йылысь. Олӧм бурмӧдӧм могысь. Мы очень обрадовались такой форме. Сразу же максимально постарались проинформировать наших работодателей. Комиын уджӧн могмӧдысьяс босьтӧны канмусянь выль сикас личӧд. Районын медводдза. У нас на сегодняшний день потребность в детишках 350, которые здесь проживают. Кӧджпом-Читын во помӧдз кыпӧдасны детсад. Юргысь да мӧрччысь. Русскоязычный обычный житель, пусть Сыктывкара, да, всё равно пару фраз по-коми должен знать. Ставӧнлы тӧдса «Лок татчӧ» бренд петӧ выль туйвизьӧ да босьтчӧ велӧдны коми кывйӧ телеграм-каналын. Нӧшта ӧти шог юӧр воис Комиӧ. Украинаын котыртӧм спецоперацияын погибнитӧма миян земляк. Кӧрткерӧс районса Одыб сиктысь младшӧй сержант Иван Виноградов. Та йылысь висьталіс республикаса юралысь Владимир Уйба. Иван Александрович служитӧма контракт серти десантно-штурмовӧй ротаын. Погибнитӧма Харьковскӧй областьын йӧзӧс дорйигӧн. Юралысь юкӧ шог салдатлӧн матыссаяскӧд. Лунысь лунӧ миян республикаса специалистъяс отсалӧны Ровенькилы. Ӧні вежлалӧны Молодёжнӧй кварталын трубаяс. Уджыс дась 70 процент вылӧ. Паськыдджыка висьталас Надежда Бушенева. Важ трубаяс пыдди пуктісны выльӧс. Тані уджалӧны Комиысь специалистъяс. Материалыс зэв ён. Уджалас уна во. Они прокладываются бесканальным способом. Трубаяссӧ пуктам, тыртам лыаӧн, и найӧ уджаласны 30 во на. Ровенькиса олысьяслы оз ков майшасьны, уджсӧ вӧчам бура. Ровенькиын шоныдӧн могмӧдысь котыр да Комиысь специалистъяс Молодёжнӧй кварталысь вежисны 127 метра теплотрасса. Уджлӧн 70 процентыс вӧчӧма нин. Выльмӧдӧм система кутас шонтыны став районсӧ. Татшӧм ыджыд уджсӧ тані эз вӧчлыны важӧн нин. Состояние трубы на данном участке было неудовлетворительное. Тайӧ районын трубаыс вӧлі зэв нин важ. Нӧшта сьӧктӧдіс серпассӧ сійӧ, мый трубаыс куйлӧ асфальт улын. Но бур, мый сійӧс жуглыны эз ковмы. Трубасӧ сюйӧны вӧчӧм розьӧд. Ставнас Ровенькиын кӧсйӧны вежны 4 километра теплотрасса. Талун дасьтысьӧны выльмӧдны трубаяссӧ Шахтёрский кварталын. Начаты работы по вскрытию теплосети. Заводитім кодйыны важ трубаяссӧ. Гагарин да Шахтёрский кварталъяс костын вӧчим перемычка. Шахтёрский кварталлӧн котельнӧйын миян специалистъяс ладмӧдӧны котёлсӧ. Сы бӧрын вуджасны мӧд кочегаркаӧ. Котлы у нас, помимо тех ремонтных работ. Котёлъяс ми дзоньталам асьным. Ровеньки теплокотыр отсӧгӧн. Коми Республикакӧд кутам вежны трубасӧ. Ровенькиын тӧв кежлӧ дасьтысьӧм мунӧ график серти. Уджсӧ кӧсйӧны эштӧдны сентябрь помын. Надежда Бушенева, Дарья Вологжанина, Галина Гончаренко, Михаил Лисишин. «Родной» телеканал отсӧгӧн, «Юрган» телеканал, Ровеньки. Ровеньки карлы отсӧг оз падмӧд Комиын шонтысян сезон кежлӧ дасьтысьӧм. Та йылысь веськыд линия дырйи висьталіс Владимир Уйба. Тӧв кежлӧ дасьтысян удж мунӧ став республикаса кар-районъясын. Техника да материалыс тырмымӧн. Я думаю, что в связи с этим. Ме чайта, мый ломтысян сезон кежлӧ дзоньтасян уджъяс карын помаласны. Такӧд некутшӧм мытшӧд абу. Юралысь пасйис, мый йӧзлы нинӧмысь повны. Донбасслы отсӧг вӧсна ми нинӧм ог воштӧй. Ставсӧ удитам урчитӧм кадӧ. Ӧні ми тіянкӧд вӧчам зэв колана тор. Пыртам олӧмӧ ассьыным могъяс да нӧшта на и отсалам матыссаяслы. Сергей Усачёв пасйис, мый талун Донбасслы отсалӧны Россияысь став регион. Чукӧртӧны гуманитарнӧй грузъяс да дзоньталӧны Луганскысь да Донецкысь кисьтӧм каръяс. Вылыс Човйын нуӧдісны армияса техника да ыджыд калибра пулемётъяса учениеяс. Мӧвпыс татшӧм. Преступникъяслӧн котыр уськӧдчис мыж вештан службалӧн ӧти стрӧйба вылӧ да босьтіс заложникӧс. Отсӧг вылӧ воисны республикаса ФСБ, охрана служба, мыж вештан управление да полиция. Ӧти мыж вӧчысь сетчис. Нӧшта кыкӧн уськӧдчисны пышйыны вӧрӧ, кӧні найӧс суис снайпер. Оперативнӧй штабын да республикаса ФСБ-ын веськӧдлысь Владимир Щуровский велӧдчӧмъяс кузя вӧчис бур кывкӧртӧдъяс. Печора-Северлес могмӧдас Мылдін район автобусъясӧн. Нӧшта юкас 10 миллион шайт социальнӧй тӧдчана овмӧсъяс вылӧ. На пӧвстын футболысь ворсан поле лӧсьӧдӧм да челядьлы ворсанінъяс дзоньталӧм. Республикаса правительствоӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Эльмира Ахмеева донъяліс шонтысян сезон кежлӧ лӧсьӧдчан уджъяс. 14 котельнӧй пиысь тӧв кежлӧ дась кӧкъямысыс. Оланінъясысь 79 процентыс дась. Ухтаын Ленинлӧн юрмыгӧр выльысь мавтісны. А сы дорын видзӧдан площадка регыд лоас нӧшта бурджык. Талун дасьтӧма нин подулыс, тэчӧма бордюръяс. Колис вольсавны асфальт, пуктавны лабичьяс да урнаяс, нюжӧдны би, лӧсьӧдны клумбаяс да сувтӧдны потшӧс. Ставыс тайӧ артмӧ «Лӧсьыд гӧгӧртас» федеральнӧй проект подулын. Идём в графике. Мунам график серти, кӧнсюрӧ кольччам, но тайӧ йитчӧма поводдякӧд, торйӧн нин выль асфальт вольсалӧмӧн. Но мед техникасӧ прӧста сідз не новлӧдлыны ӧтарӧ-мӧдарӧ, медводз лӧсьӧдам матысса туйяс. Эта программа показала свою важность, эффективность. Та программаыс петкӧдіс ассьыс коланлунсӧ. Бӧръя уджъяс пиысь челядьлӧн парк дорысь фонтан. Таво миян карын нёль объект лӧсьӧдӧны. На пиысь ӧтиыс — Ленинлӧн юрмыгӧр. Та миян сідз шусяна визитнӧй карточка. Подрядчиксӧ уджсӧ зільӧ эштӧдны октябрь медводдза лунӧдз. «Лӧсьыд гӧгӧртас» федеральнӧй уджтас подулын Ухтаын таво лӧсьӧдӧны нёль йӧза ин да 10 йӧр. На вӧсна гӧлӧссӧ сетісны карса олысьяс. Некымын объектын уджъяс помалӧмаӧсь нин. Сыктывкарса Кӧджпом-Читын дась нин детсадлӧн 20 процентыс. Уджыс мунӧ урчитӧм кадын. Выль стрӧйба кӧсйӧны эштӧдны тавося декабрын нин, а лицензиясӧ босьтны тулыснас. Уджъяссӧ донъяліс Наталья Муравьёва. 270 места вылӧ выль детсад босьтчисны кыпӧдны тавося январын. Татшӧмыс Кӧджпом-Читын абу на, кӧть детсад кыпӧдӧм йылысь сёрнитӧны 10 во нин. Тані олысь бать-мамлы дзолюкъяссӧ ковмӧ новлӧдлыны кар шӧрса детсадъясӧ. Но регыд тайӧ серпасыс вежсяс. Подрядчик кӧсйысьӧ стрӧйбасӧ эштӧдны тайӧ во помын. Ставыс лоас бур, лицензиясӧ артмас босьтны тулыс кежлӧ нин. Где-то ориентировочно в начале сентября. Сентябрь кежлӧ лоас дась пытшкӧс уджъяс, шоныдӧн могмӧдан система. Арнас стрӧйбаын лоас шоныд нин. Позяс водзӧ уджавны, медым декабрын ставсӧ эштӧдны. Выль детсад кыпӧдӧны «Демография» нацпроект серти. Та могысь торйӧдӧма 300 миллион шайт. Талун дась стрӧйбалӧн 20 процентыс. Тані эм стенъяс, вевт да пытшкӧс перегородкаяс. Кӧдзыдъясӧдз подрядчик зільӧ удитны пелькӧдны детсадлысь йӧрсӧ. Всё идёт в сроки. Уджыс мунӧ урчитӧм график серти. Тані уна уджалысь. Ӧні шоныд поводдя дырйи подрядчик тэрмасьӧ пелькӧдны йӧрсӧ. Татчӧ колӧ сувтӧдны ворсанінъяс, пуктыны пуяс, кустъяс. Вӧчны ставсӧ, мый урчитӧма планын. Уджыс пуӧ, материалсӧ вайӧны ас кадӧ да тырмымӧн, шуӧ подрядчик. На сегодняшний момент на объекте Талун кежлӧ ставсӧ, мый колӧ, ньӧбӧма нин. Ставсьыс мынтысьӧма. Материал да оборудованиесьыс, мый ковмас мӧд тӧлысьнас, вештысьӧма жӧ, мытшӧдыс абу. Детсадлӧн проектыс сідз шусяна типовӧй. Татшӧмсӧ восьтісны нин Эжваын да Выльгортын. Группаяс кындзи тані лоасны нӧшта шылада да спортзалъяс, кружокъяслы жыр, пусянін, медицина да процедурнӧй кабинетъяс и весиг бассейн. Я очень рада за всех жителей Кочмана. Меным нимкодь, мый Кӧджпомын олысьяслӧн лоас позянлун новлӧдлыны челядьсӧ татшӧм детсадйӧ, кӧні лоӧ весиг бассейн. Зонпосни кутасны окотапырысь уявны сэні. Ми зэв ёна виччысям, кор эштӧдасны стрӧйбасӧ. Кӧджпом микрорайон талун зэв ӧдйӧ паськӧдчӧ. Кыдзи пасйис карӧн веськӧдлысьлысь удж вӧчысь Владимир Голдин, детсадъяс быть колӧ кыпӧдны оланінъяс бокын. У нас на сегодняшний день потребность в детишках. Тані детсад зэв ёна колӧ, тані олӧ 350 кага, чередыс абу, но тайӧ челядьыс ветлӧдлӧны кар шӧрса детсадъясӧ. Та вӧсна бать-мам виччысьӧны, кор эштӧдасны орччӧн сулалысь детсадсӧ. Та кындзи миянлы колӧ кыпӧдны дзолюкъяслы учреждение Ылыс Орбитаын, «Атлантида» дорын. Колӧ эськӧ восьтыны сэні кӧкъямыс места и СМЗ районын тшӧтш, «Ласточкино гнездо» дорын. Подрядчик кӧ уджъяссӧ эштӧдас ас кадӧ, детсадсӧ лицензируйтны босьтчасны 23-ӧд во пансигӧн нин. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Республикаын 130 уджӧн могмӧдысь босьтісны нин канмусянь выль сикас личӧд, мый йитчӧма уджалысьяслы нажӧтка вештӧмкӧд. Сідз, быд морт вылӧ канму возйӧ ӧти МРОТ, а сідзжӧ войвыв да районса коэффициентъяс. Колӧ сӧмын медавны мортсӧ куим тӧлысь кежлӧ. Павел Королёв аддзысьліс накӧд, коді тайӧ личӧд отсӧгӧн лӧсьӧдіс нин выль уджалан местаяс. Пӧсь нянь да чӧскыд пӧжасъяс. Талун Спас Порубса потребительскӧй котыр могмӧдӧ вӧлӧгаӧн Луздор районлысь быдса вож. А сиктын тайӧ медшӧр уджӧн могмӧдысь. Майын кӧсйисны вештыны удж вылысь куим кочегарӧс, но выль личӧд отсаліс найӧс кольны. Отопительный сезон закончился, а работы нет. Ломтысян сезон помасис, уджыс абу. Миянлы эськӧ ковмис найӧс вӧтлыны, но программа отсӧгӧн миян артмис медавны найӧс удж вылӧ нӧшта куим тӧлысь кежлӧ. Уджалысьяс ӧні мичмӧдӧны йӧрсӧ, дзоньталӧны стрӧйбасӧ, ытшкӧны турун да азьгум. Луздор районлӧн юрсиктын нуръясянін уналы нин воис сьӧлӧм вылас. Сикт шӧрын ичӧтик донъяс да пусьӧны сідз, мый кывтӧ пӧ позьӧ ньылыштны. Неважӧн тані удж вылӧ медалісны кык мортӧс, но медводз коліс вӧчны став корӧмсӧ. Главное одно условие было, чтобы не было задолженности по налогам. Медшӧр корӧмыс, медым эз вӧв вотъясысь уджйӧз. Видлалісны документъяс тӧлысь чӧж, но ӧткажитісны, кор аддзисны пеня. Ставсӧ вештім, выльысь ыстім заявка, и со урчитӧм сьӧмсьыс 70 прӧчентсӧ босьтім нин. Куим мортӧс медалісны вӧр пилитан овмӧсӧ, но куим тӧлысь мысти найӧ уджтӧг оз жӧ кольны. Программа помасьӧм бӧрын кутасны и водзӧ зільны, а шӧр уджалысь кӧсйӧ паськӧдчыны. Мы достаточно быстро этих людей нашли. Йӧзсӧ зэв ӧдйӧн аддзим. Отсаліс уджӧн могмӧдан шӧрин, коді вӧзйис мужичӧйясӧс. Ме думысь, найӧ бура уджалӧны, абу дышӧсь. Луздор районын тайӧ личӧднас вӧдитчис нин 10 асшӧр уджалысь, а тайӧ матӧ 20 выль уджалан ин. Но и тайӧ абу на ставыс. Мы не раз с этим сталкивались, что как раз-таки официальное оформление. Ми унаысь нин шулім, мый асшӧр уджалысьяс оз кӧсйыны медавны йӧзсӧ удж вылӧ официальнӧя, мыйла тайӧ чорыда мӧрччӧ налӧн зептас. Зэв уна содтӧд сьӧм ковмӧ вештыны да. А ӧні та серти серпасыс вежсяс бурлань. Программа серти федеральнӧй бюджетысь Комилы сетісны матӧ 115 миллион шайт. Уджӧн могмӧдысьяссянь документъяс регионса министерствоын виччысьӧны и ӧні. Та дырйи казьтылӧны, мый эм и уна мукӧд личӧд и уджӧн могмӧдысьяслы, и зільысьяслы. Граждане в целях повышения своего профессионального образования. Йӧз, кодъяс кӧсйӧны босьтны содтӧд тӧдӧмъяс да быдмыны кыдзи специалистъяс, вермасны велӧдчыны дистанционнӧя. Колӧ сӧмын шыӧдчыны уджӧн могмӧдан шӧринӧ. Профильнӧй ведомствоын чайтӧны, мый йӧзӧс уджӧн могмӧдӧм серти серпасыс регионын абу лёк. Уджтӧмалысьяслӧн лыдыс сӧмын 2,5 прӧчент. 5,5 сюрс морт регистрируйтчисны уджӧн могмӧдан шӧринъясӧ. Та дырйи восьса 13 сюрс вакансия. Павел Королёв, Виктория Палкина, Яков Шлегель, «Юрган» телеканал, Луздор район. Комиын кӧрым заптӧм мунӧ ыджыд ӧдӧн. Медводдзаяс лыдын Луздор, Кӧрткерӧс да Сыктывдін районъяс. Талун видз-му овмӧсъяс заптӧмаӧсь 28 сюрс тоннаысь унджык турун да 49 сюрс тонна сенаж. Унджык котырын уджъяс эштӧдӧны нин. Кыдзи пасйӧ видз-му овмӧс министр Алексей Буткин, кӧрым таво пуктӧны урчитӧм планысь унджык. Ӧти-кӧ, гожӧм таво шоныд, мӧд-кӧ, овмӧсъяс ӧні зільӧны бурмӧдны видзьяссӧ, кӧдзны ыджыд урожай сетысь турунъяс. А сідзкӧ, сюрукъяс сетасны унджык йӧв, шуӧ профильнӧй ведомствоӧн веськӧдлысь. Ухтаын лёка пуксис кокни мотора «Пайпер 34» нима самолёт. Помкаӧн вермас лоны, мый колана кадӧ эз пет шассилӧн воддза стойкаыс. Штурвал сайын пукаліс 62 арӧса пилот, мужичӧй эз доймав. А самолётлӧн жугалісны винтъяс да нырдорса шассилӧн створкаяс. Мыйла тайӧ артмис, ӧні стӧчмӧдӧ Войвыв-Рытыввыв транспорт прокуратура. Лок татчӧ. Тайӧ кык кывсӧ тӧдӧны и Коми Республика сайын нин. Содтӧд футболкаяс вӧсна ӧд коми кыв гижӧда кӧлуй ньӧбалӧны Россия пасьтала. И дерт жӧ, уджтасыс места вылын оз сулав. Ӧнісянь бренд коми кыв велӧдны отсалӧ Телеграмын. Кыдз тайӧ артмис, видзӧдӧй миян сюжетын. Юргы мича и шуны кокни. Та кывъясыс уналы тӧдса. Футболкаяс вылын тайӧ гижӧдъясыс кажитчӧны том йӧзлы. Мича нывка, дыш, чолӧм. Роч кывъяса футболкаяс ӧдвакӧ паськалісны, но комиӧн шуӧм та кывъясыс аслыспӧлӧс вежӧртасаӧсь. Найӧ петкӧдлӧны олӧм, чужан му, вӧр-ва, муслун дорӧ видзӧдлас, мырпом, кӧдзыд. Та медводз миян Коми Республика йылысь. Ну, мы хотим сделать подарок. Ми кӧсъям вӧчны козин Тверьысь племянницалы, медым тӧдмӧдны Коми мулӧн историяӧн. Сылӧн мамыс тані овліс, и Коми му йылысь оз вунӧд, волывлӧ гӧститны. «Лок татчӧ» бренд чужис куим во сайын Коми йӧзӧдчан керкаын. Тані лэдзӧны коми газет да журналъяс. Мӧвпыштіс Инесса Орёл. Сэки сійӧ веськӧдліс котырӧн. Уджъёртъясыс шуисны коми кыв нимӧдны буретш том йӧз пӧвстын. «Лок татчӧ» коллекция. Тайӧ миян медся нималана коми гижӧда паськӧм, футболка, ручка, блокнот, наклейка. Шуам, ставныс тӧдӧны: абу дыш, не лень, гӧгӧрвоана ставныслы. Чолӧм быть коми мортлы и роч мортлы, и воӧм гӧсьтлы колӧ тӧдны, мый тайӧ миян чолӧмалана кыв, привет шусьӧ. Зэв унаӧн босьталӧны миян мича нывка, да, красивая девушка. И кор мунан туй кузя, и татшӧм мича футболкаясӧн, и дзик пыр аддзан, кыдзи тэ вылӧ видзӧдӧны, сідзкӧ шуан, мый тэ уже нин нимӧдан коми кыв, тэ он яндысь сыысь, олӧмыд медбур велӧдысь, жизнь лучший учитель. И зэв мича тыдалӧ найӧ, коді гӧгӧрвоӧны коми кывсӧ, сразу нюммунасны, видзӧдласны. Брендыс воис сьӧлӧмас бычикас национальностя дарлы да войтырлы. Та уджтасыс тӧдмӧдӧ коми кывъясӧн, ышӧдӧ водзӧ тӧдмавны Коми му йылысь унджыктор. Куим воын проектыс быдмис. Бӧрйисны сьӧлӧмӧ йиджана унджык кыв. Найӧс гижӧны и шоныд свитер, сумка вылӧ, ежедневникӧ, сынанӧ. Приходят, хвалят, что... Ошкӧны, мый миян эм татшӧмыс. Со вӧчисны гозъяыслы. Босьталӧны ёна сӧмын на кӧлысь ворсысьяс. Колян во уджтасыс веськаліс «Туристическӧй сувенир» Россияса конкурслӧн финалӧ. Сэні петкӧдчис 32 регионысь 324 морт. Гижӧда футболкаяссӧ позьӧ закажитны брендлӧн группа пыр либӧ ньӧбны «Ордым» лавкаысь. У меня в руках это козин-бокс. Менам киын козин тӧбас. Абу яндзим козьнавны и коми челядьлы, и мукӧд национальностя ныв-зонлы. Коми кыв республикаын роч кывкӧд тшӧтш лыддьыссьӧ канму кывйӧн. Чужан кывлӧн 16 падеж, некымын диалект. Зыряналӧн ёна важ кывйыс лоис томъяс пӧвстын моднӧйӧн да современнӧйӧн. Елена Кононова, Ольга Коняева, Олег Юшков, Яков Шлегель, «Юрган» телеканал. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Бура шойччӧй да видзӧдӧй талун уджтас локтан вежонӧ.